Hello, muntina um jouse ka channel ve jouse nilhah pha kahin lem in, tuni hin thujat chom chom in kihoulim khom u tiuvin. Video hi sao lou ding hin chomcha na kihoulim khom u tiuvin na. Ipi le thu hung sei tam talouvin, a video lampang hin apan pai u tiuvin. Tunia hung lim khat hung separate administration to UT hi date 8 hilou le ipi ham le mu ding in tan kisei lai a hung screen a hung hi lim kakoi in chi vet le. Chi hi kijoulepna hi in AI a kisem hi chun koima chan tahsan pou tiuvin na. Hitabang thil hung kibol hi eima ahilou le amaho Meitei ho bol ding AI lim a pat a hin bol hi ji chun chu tahsan pou tiuvin. Chu hi jou le nal a thil hung kibol ji hin, tabang hi ahi ding a le Khemchan in jong ama official tah ahilou le ama media masang tah hin sei ding in tua media masang a imacha sei lou hin ji chun chu jou le nal kilepna ho hi dom le le pou tiuvin, chuban le tabang ho hi i vetna hung het jing thei ding hin ji chun chu hin kilhem sah pou tiuvin ka nam mipi te ho. Tulai AI in bol mo imacha neilou video a jong nop nop chu suhsah jeng thei ahitan AI video hin ahi ji chun chu lang pan tahsan dau tin. Chuban le ani na hin Sangkai, Litan langa hin tutah hin eiho Kuki chaten total shutdown blockade hi ichepi jing un chi hi nute hihen lang, chuban le pate hihen lang, nungah gollhang hon tuni chan a hin napan la dan hi hoi mama jeng in tuni jong chun tuni chan a tarik 5 chan a hin kichepi jing hi nalai in chi kichepi hi government a kona ama, eihon kiphinna ahilou le eihon thil ipi ho hi eisanpi tokah seuva hi eihon blockade hi ingah lou ding ahiuvin na, ajeh chu eihon ipi pen government kovai thum te tua eiho dinga ineh le chah ukeng nete kacha Naga hon eikhampi jing u hi tua hung hi chepi jing u ahiuvin tua jong hi ineh ding ichah ding u amahon eikhapi u. Chuban le eihon tu hin ipan tauvin tua hi amaho deh deh amai kha hitauvin. Hi ama mihem in itutu kia hin amahon atutu a diu hi jeng in na hijeh chun eihon tutah hin blockade hin nasa deuh in ichepi uvin lai a hung video kakoi in amaho hin gari che le vale hung um a le kinungsol ding ta kenga che le vale hung koi in kinungsol ding tia hi pan nasa tah u tah la hin na imasang u ahilou le inampi uva dinga thil pha natong ahiuvin hijeh chun kihambol u tiuvin, kisupport to chet jing u tiuvin, agenthei lang lang kive to jing u tiuvin, hijeh chun pan hi nasa deuh in lau go u tiuvin, mi noise ahilou le mi musit hi kichansah pou tiuvin, tua hi mi chunga leng ding hitauvin, mi kinoise sah phat ding tabang hijeh chun tabang ho hoitah in pan lang la go u tiuvin, eiho hi thil khat ibol uva le kisupport to i um ji hiuvin, chi aboina pen hi in na hijeh chun thil jouse hi ibol dinga hoitah kisupport to ding, hoitah kitosot a ipan, pan lah cheh ding u hintin, hijeh chun eiho lah hin unity hi um thei mong mong pon, ijat le kisei jong le kana pon, bin lang khat a ingai un, bin lang khat a ipotdoh sah uvin. Unity kiti eiho hin ilhasam lheh uvin, mite ahilou le igalmite unity dan khu ve leu chun chulai a kona hung tampi vetdoh thei ahin, mite khu akisuh akingailut dan u ahilou le akitosot dan u khu na hitabang khu mite umchan dan hi copy jiu tin, mite umchan dan hi eihon la go u tiuvin, kidem to ahilou le kiseiset to ho hin pailha go u tiuvin, tua hi isopi ho mama toh khatvei vei le kiboi deh deh jeng tabang a hi um hi in na. Eiho kah lah hung sopi le sopi chunga hi, hitabang a hi boina hi um jing lai seuva hi imasang u hi a-on tah sanga bing deu bing deu hin hijeh chun hitabang ho hi inam sung uva ahilou le ikah sung uva hi umsah da go u tiuvin. Hitabang hi um a le mite hin chance lahna hin nei cheh cheh ding ahiuvin, miten ikah uva sagu hin se cheh cheh ding ahin, chu lah a kon hin ching thei u tiuvin, chu lah a kon kiveng doh go u tiuvin, chu chu ilah uva um thei louna dingin hoitah in kithuhet jing u tiuvin, chuban le kilungto thakhat in pangkhom jing u tiuvin. Ipankhom uva le koimacha kichat ding umlou hi in na. Ikithokhom phot phot uva le alampi pi um jeng hi imu lou ding khat nung chu ikithokhom uva ipan a le kimu jeng thei hin hijeh chun pankhomna hi poimo mama jeng in eiho lah hin. Hijeh chun chi video ve jouse hin pankhom dan heu tiuvin, kingailut dan heu tiuvin, kisupport dan jong heu tiuvin. Hijeh chun kigal, ei le ei kikah kigal jong hi pailha tau tiuvin. Ei le ei kigal a, ei sopi le ei sopi kithan a, imu diu Sikkim a nung umlou hi o. Hijeh chun eiho le eiho kitosot u tiuvin, kingailu tah in cheng khom u ding, kingailu tah in kipol khom u tiuvin. Hiche hi min eiho ikingailut teng le mite tijat thei ding, mite ja thei dinga hung umdoh ding hijeh chun chu hi ilah uva um, ilah uva mi sagu se thei dingin um poute ti chu ka nam mipite koma kahung seina nom hin tin, tuni video chomcha a kahung houlimna chu hin tin, chua chun seikhel seival um a le kingaidam u tiuvin na. Thil hi pha ding behseh ahilou le, sitalou behseh ati ni, isei nomna langa hi gamtin cheng kisei kha in chu chu kingaidam u tiuvin, hijong tunia video kaga boldoh thei chu hichan hitan tin, nabon un ana damsel tauvin o guys.